Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamu'alaikum wassalamu ala sayyidina nabi ummihi na alihi ajmain amma alamin kepada saudara semua dimanapun berada. Alhamdulillah di malam ini Mbah Salim bisa live streaming kembali di dalam menurunkan dan mengijasakan ilmu-ilmu Pengetahuan yang bermanfaat bagi saudara semua, dan semoga saudara selalu diberi ketabahan, selalu diberi kesabaran, selalu diberi emosi yang tertahan atau emosi yang tidak disebarkan, karena emosi yang berlebihan akan membuat kita celaka, akan membuat kita terbentur masalah-masalah yang baru. Semoga saudara dapat menghindari atau mengerim dalam emosi apapun, baik emosi lahir maupun emosi batin, karena itu adalah kunci kebahagiaan hidup. Amin amin ya robbal alamin. Dan kali ini Mbak Salim memberikan ilmu pengetahuan yang mana ilmu ini ada di dalam organ diri kita. Organ yang kita punya ini sangat vital sekali. Tapi kita selama ini tidak menganggap ataupun hanya sekedar sebagai alat panca indera saja. Namun, dibalik panca indera yang ada di dalam organ ini, itu sangat sumber dari segala kesuksesan, sumber dari segala kejayaan, sumber dari segala kehidupan, yaitu lidah. Lidah ini memang tak bertulang. Namun, dengan lidah pula kita bisa mendapatkan kekayaan. Dengan lidah, kita mendapatkan harta. Dengan lidah, kita bisa hidup mewah. Karena apa? Selain tak bertulang, lidah pun bisa dibuat untuk apa saja. Bila lidah kita tidak mempunyai kekuatan energi. Maka akan hampa, yaitu sulit untuk dipercaya kepada orang lain. Kita melobi sesuatu akan sulit, kita akan menjual sesuatu, mencari pekerjaan, mencari rezeki, dan mencari apapun akan kesulitan. Karena apa? Karena kita tidak dipercaya orang lain. Maka untuk itu, dengan semula jadi lidah maut ini yang akan bersumber ya energi ini akan masuk ke dalam lidah kita. Bila sudah memiliki dan menguasai ilmu ini, insya Allah saudara akan dianugerahi rezeki luas tanpa kesusahan dan kesulitan. Karena ada sumber dari lidah. Bisa membayar hutang yang banyak. Ya, bisa menghadapi debat kolektor hanya dengan lidah kita bisa memberikan pelajaran ya bisa menekan tindak apapun orang yang berbuat jahat hanya dengan lidah dianugerahi ya banyak keilmuan-keilmuan dipercaya orang cepat diberikan jodoh karena apa karena orang mudah percaya kepada kita karena lidah kita berisi energi dan tentu saja intuisi atau insting Saudara akan tajam. Nah, untuk memiliki semua itu, maka amalannya yaitu bismillahirrahmanirrahim laisa laha min dunillahi laisa laha min kasifah La min dunillahi kasifah Dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim La min dunillahi kasifah ini sebanyak 333 kali ya dibaca 333 kali Baca jam 12 malam. Jadi dibaca pas 12 malam. Bisa dengan berwudu lebih dahulu maupun saat akan mau tidur. Siapkan air putih seperempat gelas. Jadi siapkan air itu sedikit saja. ya Kira-kira seperempat -kira gelas. Bacakan doa itu di atas air dan ditiupkan. Nah, setelah ditiupkan, setelah kita membaca 333 kali, ditiupkan ke airnya dan usapkan ke lidah kita. Dari atas, dari pangkal ke bawah atau dari dalam diarahkan keluar. Jadi begini, seret. Dari dalam langsung disapu dengan airnya seret. Ya, satu arah. Bisa dioleskan beberapa kali, terserah saudara, minimal tiga kali. Nah, setelah itu sisanya bisa kita buang atau kita minum sisa airnya. Tapi dengan catatan, setelah kita membaca sebanyak 333 kali, dan ditiupkan, lalu jari telunjuk kita mengoleskan ke lidah dari dalam langsung keluar dari pangkal. Ya, nah lebih bagus dari atas ke bawah. Jadi di bawahnya lidah juga dikasih air, di atasnya juga dikasih air. Biar lidah kita licin dari bawah maupun dari atas. Nah, setelah itu saudara tidak ritual lagi atau tidak melakukan puasa apapun saat kita menghubungi seseorang atau melobi atau bekerja atau berjualan ya mencari rezeki mencari nafkah mencari harta benda lainnya atau mencari kesuksesan cukup kita mengandalkan lidah kita semua atas kehendak dan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan sendirinya, insya Allah, orang yang kita ajak bicara akan manut kepada kita, akan menuruti apa yang kita inginkan, karena lidah kita itu mengandung magnet. Orang yang kita ajak bicara itu terpesona atau tidak berkutik, mau berkata apapun sangat ikut di hadapan kita, karena sarapnya secara tidak langsung Terserang oleh aura energi yang ada di dalam lidah kita, jadi untuk mendawamkan atau mengamalkan semula jadi lidah maut ini, saudara cukup mengamalkan: setiap malam Selasa, malam Jumat, ya, malam Selasa, malam Jumat, dan malam. Rabu. Dicatat malam Selasa, malam Rabu, dan malam Jumat. Tiga hari dalam satu minggu. Itu rutin dilakukan secara istiqomah. ya Seminggu tiga kali. Setiap jam 12 malam. Karena bila kita melakukan hal itu, semakin lama kita melakukan, lidah kita akan semakin tajam bagaikan pedang yang tak bertuan atau tajam mengkilat. Tapi ingat, bila kita mengucapkan sesuatu atau amarah atau emosi, kita harus menjaga karena apa? Setiap ucapan kita biasanya terjadi seperti kun payakun. Nah, ini bisa menjadi senjata makan tuan. Jadi dengan mengamalkan lidah maut semula jadi ini secara tidak langsung saudara menguasai sabdo dadi. Untuk itu jaga perkataan dan lisan saudara seperti yang Mbah Salim sebutkan di atas yaitu jaga emosi. Karena emosi yang salah bisa menjadi masalah dan senjata makan tuan. Untuk itu bagi saudaraku inilah awal sumber kesuksesan. Dengan lidah kita. Lidah kita bisa meraih kekayaan, bisa meraih apapun. Jangan disalahgunakan ya kepada saudaraku semua agar kita menghidupi mendapatkan keberkahan. Silahkan diamalkan bagi yang berkenan dan silahkan diabaikan saja bagi yang tidak berkenan. Bahwa organ lidah kita yang tidak bertulang sungguh luar biasa bila kita isi asma ini. Asma semula jadi. Ikutin terus channel Mbak Salim dimanapun berada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semula jadi lidah maut berguna untuk awal kesuksesan saudara. Dengan lidah kita bisa berbuat apa saja.